československá tajná služba za komunismu měla takový ústav, který shromažďoval všechny senzibily z celé republiky a ti se měli zabývat vlastně hledáním paranormální energie, která by pomohla socialistickému hospodářství jeho rozvoji. No i tak naprawdę książka nawiązuje do tego, ponieważ w czasach komunizmu w Czechosłowacji służby tajne stworzyły taki instytut właśnie badań nad zjawiskami paranormalnymi, gdzie właśnie zgromadzano wszystkich ludzi, którzy mieli jakieś zdolności właśnie takiego odczuwania pozazmysłowego, żeby właśnie poprzez te swoje zdolności pomogli w rozwoju tej socjalistycznej gospodarki. Takže se tam třeba dělali pokusy, že se klíčily prapory pomocí mentální energie. No? A więc robiono takie doświadczenia, że na przykład wzrost ziemniaków był tutaj regulowany jakimiś działaniami właśnie umysłowymi. Takže hypnotizovali prapory, jak se budou klíči. No a więc hipnotyzowano ziemniaki właśnie, żeby zaczęły rosnąć. Nic se nestalo, neklíčové výsledky. Ale třeba taky to mělo právě tu temnou stranu, že ty paranormální senzibilové třeba hledali diverzanty, kteří se chtěli dostat za hranice, tak je pomáhali odhalovat. Ale oczywiście z ziemniakami nic się nie działo, nie przyspieszało to ich wzrostu. Natomiast miało to też swoją ciemną stronę, bo te osoby o tych zdolnościach paranormalnych były też wykorzystywane właśnie do tego, żeby szukać osób, które chciały uciekać za granicę. Ale